Ibiyag, ito'y lubong umartaro di sitwasyon. Agbububat tinastasyon at pipinadaket itatako. Tan ikempuna kaplubiyag tay di may sagana. Di patentay duran-dura itintayon ang kakapya. Agaman itipat to ngain sa o iti apo. Intayon at trabaho amay paay ken ni Kristo. Itang itikempo panagserbi ti Diyos Apo. Itan taat tapay kundaway mo. Basiten ti kempo kakapsaken gagayem ko. Itang iti kempo panagserbi ken ni Kristo. Itang iti kempo awatemon ti Diyos Apo. Akas manuko ibiyag mo. Kitaem ti aglaw-law COVID-19 adi mapukaw. Tati Diablo at sipipot ararwa amapupukaw. Itang ti kempuna kaplubiyag tay may sagana. Ukawem kurang-kura itintayon at kakapya. Itang ti kempuna tapnuin tay ak may maysta. Nga agserbi ti ama anamarswa. Agaman iti patto ngain sa o ti Diyos Apo. Indayon at trabaho amay paay ken ni Kristo. Itang iti kempo panagserbi ti Diyos Apo. Itan taat dapay kundaway mo. Basiten ti kempo kakapsaken gagayem ko. Itang iti kempo panagserbi ken ni Kristo. Itang iti kempo awatemon ti Diyos Apo. Akas manuko ibiyag mo. Itang iti kempo panagserbi ken ni Kristo. Ibiyag nga ang nanayon awatem ko.